Ntawm no yog cov tib neeg mus ua zog, tsis muaj tawg rauv, tsis muaj dab tsi coj lus ua mov noj, thiaj li muab cov niag uas tuam tuam dej ne yom, cov niag nyuam uas tuam tuam dej ntawd ne yom, coj lus rauv, thiaj li tau muab lub raj no hau ntses noj na. Ntawm no ntses na. Mus ua zog ces tsis muaj dab tsi coj lus hau nqaij noj na, ces thiaj li muab lub ntawm no hau nqaij noj na. Ntawm no yog ntawm ib tug ntug dej na, ntawm ib tug ntug dej uas nim no lawv ua lub thuaj diam na. Thuaj diam uas nyob rau tus dej uas nyob rau Nyab Laj teb na. Tus dej no yog ib tug dej kuj tsis loj thiab kuj tsis me thiab.